10 gigabæta neyðurhald fyrir 500 krónur á mánuði. Nógur tími. Tal. Svona á samband að vera. Góð daginn. Góð daginn. Það gamli maðurinn í hópnum. Við erum með aldursforsetan hérna, Halldór Ómar Áskilsson. Dóri, lokaleikur sumarsins á laugardaginn. Hvernig leggst þið því? Já. Dóri, við erum ekki að láta einhverja bjána hérna á bak við okkur trufla. Við bara höldum okkar strikki. Mér líst vel á. Þannig að þetta verið góð uppbytun. Já, já, þetta, það má segja það. Þetta byrjar svona hægt og rólega og verður svo, svona færist fjörið í þetta svona eftir sem líður á daginn og kvöldi. Dóri, segir mér alveg í trúnaði að því að ég bara meina myndar, hvað myndirðu gera ef að þú væri aðal kótsýlunum, hvernig myndir refsa Páli fyrir þessa trublu sem hann að reyna að aðtast í okkur þetta? Ég myndi senda hann í megrun. Er komið tími á það? Ég myndi senda hann í megrun. Er komið tími á það? Þetta er Halldór Ásgrímsson fyrir stöð 2 við Hamar.